Lugupeetud seltsimehed, alustame tänase õhtu ametliku osaga. Kõigepealt pean teile ütlema, et mina olen kultuurmassilise töö eest vastutaja ja kolhoosi ametühingu komitee esinaine Anu Kivi. Et siia on kogunenud palju meie kolhoosi noori, ka töölisklassi esindajaid ja isegi intelligentsi esindajad on meil siin täna kohale tulnud. Aga nüüd ma tutvustan auväärselt meie presiidiumi. Kõigepealt siin viibib meil Lenini preemia laureaat, sotsialistliku töö kangelane, meie kallis kolhoosi esimees Riho Kala. Järgmisena on meil siin ülemnõukogu saadik, kolhoosi ideelispoliitilise tööest vastutaja, parteisekretär Mirata Paivel. Järgmisena on meil siin siis tööeesrindlased ja ka viimase parteikongressi delegaadid, meie tubli loomakasvataja Maarika Poesel. Tööeesrindlane ja kaadrite inspektor Anne Saarla. Tööeesrindlane Merle Vaiden. Nii. Järgnevalt annaksin sõna seltsimees Riho Kalale. Üks. Valli seltsimehed. Kolhoosnikud. Külalised töölisklassi haritlaste ja intelligentsi esindajat hulgast. Oleme täna kogunenud siia, et pidada lõikuspidu. Juba aastaid on edumeelsem osa meie suure kodumaa elanikkonnast tähistanud võidukalt lõppevalt põllumajandusaastat. Ja seadnud plaane uueks, veelgi eesrindlikumaks ja viljakamaks töö- ja loome perioodiks. Täna võime teatada rahuloluga tunnistada, et kohe on algamas 3.–5. aastaku pingeline teine aasta. Meie kallid seltsimehed, täidame 5. aastaku 4 või isegi 3 aastaga. See ei ole öeldud mitte suu soojaks, sest meie näitajad on suurepärased. Vaatamata ilmastiku oludele oli meie vilja ning kartulisaak enneolematult suur. See tähendab 6,43% suurem kui mullu. Teiste kolhooside ja sovhoosidega oleme alati olnud esirinnas. Meid on ka sel aastal pidanud tunnustamise väärjaks nii EKP keskkomitee kui ka Viljandi rajooni täitev komitee. Meie parteiliselt ustavad ning tulihingelised kolhoosi noored on meid esindanud isegi Saksa demokraatlikus vabariigis toimunud põllumajandusolümpial, kus saavutati igati väärikas koht.
on tunnustust väärinud meie kolhoosi esitraktorist, kes valiti ENSV parimaks põllumajandustöötajaks ning kellele omistati töökangelase aunimetus. Hästi on esinetud künnivõistlustel nii noorte kui ka täiskasvanute klassis. Seega seltsimehed võime julgelt öelda, et täna on siia kogunenud tublid tööinimesed ja eesindlased, kelle järgi tuleks oma samme seada. Oleme veelgi sihikindlamad teel kommunismile, olles ustavad Lenini üritusele ja kommunistlikule parteile. Järgmed partei sekretäri kõne ja aukirjade andmine. Kollektiivi ennast salgavale tööle on meil siiski eriti viimasel ajal ilmnenud tõsiseid puudusid, mis on lubamatud meie ühistöö ja möödunud suure sotsialistliku oktoobrirevolutsiooni 100. Aastapäeva valguses. Parteiorganisatsiooni ülesanne on juhtida kaaskodanike tähelepanu nendele kitsaskohtadele, sest sotsialistliku ühiskonna kõrgele arenenud inimene ei suuda vaikides taluda ühiskonna tööd pidurdavaid väärnähtusi. Kõige lubamatum on asjaolu, et puudusi esineb ka kolkoosi juhatuse töös. Seltsimees Kava, kes nähtavasti on kunagi pidanud koos töötama kulakute ja kapitalistlike vereimejatega, on oma endised meeleolud toonud kaasa praegusesse õitsvasse aega, üritades meie kolkoosi viljakatel põldudel kasvatada ajaloopimedusest pärinevad põlduga, mis juba oma olemuselt ei sobi sotsialismi viljandatesse tingimustesse. Ma küsin teie käest, seltsimees Kala, kus on mais? Kus on päevalinn? Kus on kanep? Muret tekitav on, et nõrgaks jääb ideelis poliitiline kasvatustöö. Kriitika ja enesekriitika puudumine kutsub esile ebaterveid meeleolusid ja iseteadlikust, mis väljendub seltsimees Kala organiseerimistöös. Tänasel üritusel kõlanud dekadentlike straadimuusika väljendab ilmselgelt lömitamist reaktsioonilise lääne ees. Ometi on meil palju muusika valu, millel on selge, meloodiline ja kolhoositalurahvale südamelähedane stiil. Näiteks, suur ja lai on maa, mis on me kodu. Või, jää kestma, kalevite kande rahvas. Selliste kodanlike igandite valguses ei ole imeks pandav, et puudusi esineb ka kolkoosiliikmete tegevuses. Kodanikud Aluste, Toomsalu, Sarv ja Sults on olukorras, kus ülejäänud kolhoosi talurahvas rakendab kogu oma energia kollektiivsesse ülesehitustöösse, tehes kahe päeva töö ühe päevaga, muretsenud endale sõiduvahendid, mis meie rahulikul kolhoosi maastikul mõjuvad võõrkehadena. Nende masinatega liikumisele kaasneb kolhoosnike kõrva kriipiv muusika, milles avalduvad sotsialistlikule kunstile võõrad formalistlikud tendentsid. Kahjuks esineb meie kollektiivis ka moraalset ja füüsilist lodevust, mis väljendub oma vaba aja mitte sihipärases kasutamises. Selle asemel, et osaleda ühiskondlik kasulikus töös ja anda oma panus sotsialistliku ülesehitustöösse, on kodanikud Mändla, Kaasik, Korniilo, Aluste, Liiver ja mõned teised asunud pahede nautimise libedale teele, ilmudes roiskuvad kapitalismi iseloomustavate lehkadega kaas kodanikete.
kodanikud Allingu, Tõnissaar, Krabi ja paljud teised naudivad jällegi kontrollimatult oma vabal ajal reaktsioonilisest läänest pärinevat ja kolhoositalule rahvale hukutavalt mõjuvat tubakat. Valsad kaaskodanikud on märganud mandumise märkega kodanike Lanemanis, Paideli ja Kalmeti tegevuses, kes igal võimalikul juhul üritavad automaadist välja meelitada jooki, mis on võõras meie inimeste maitse meeltele. Nad ei mõtle, et sellise tegevusega soodustavad nad sõbraliku Kolombia töörahva rõhumist kapitalistlike vereimejate poolt. Ja veel ühele väärnähtusele tuleb osutada tähelepanu. Kodanikud Randaru, Ment, Kivistik, Nurmsalu, Mutik ja Valk üritavad toitlustusprogrammi ideesid eirates ja sotsialistliku ülesehitustöö kiuste säilitada ja arendada oma individuaalmajapidamisi, mis on kodanliku moraali pime jäljendamine ja tõsine kapitalistlik igal. Seltsimehed, me peame kasvatama nõudlikkust iseenda ja oma kaaslaste suhtes. Puuduste väljajuurimisele peame asuma viivitamatult kogu kollektiiviga ja konsentreeritud löögijõuga. Kutsun teid üles andma kogu oma jõud ühisesse üritusse ja käituma nii, et see oleks kolhoositöörahva ja meie suure aja vääriline. Edasi uutele töövõitudele! Järgmisena ilmestavad meie pidõõhtult oma kunstilise etteastega kiitbrigaadi neiud. Olgu jääb meile päike, olgu jääb meile taevas, olgu jääb meile ema, olgu jääb minu rõõm. Aeg suure karm, kui kotka tiivul lendad, täis õnne kirge põlemiste tööd. Su võimsaid tukseid nagu südant lendas, ma kannan kaasas päevad, kannan ööd. Meid lähnud mööda, milles sa ei riiva, kuis vanus raamatuis on räägitud. Su hoog ja rütm meid kõiki kaasa viivad, kui ainulaadsed viivad jäägitud. Ja sa ei ela hinges ega veres, kui lahekese kerge vahutus, vaid nagu suure rannatuma mere raudraske laine ühine raudus. Kõik meie ajas loovad keeg ja tõtted, siin südamed ei lakka põlemas. Ja selles soojas valguses ma mõtlen parteist ja Leninist. Ma mõtlen mõlemas. Suur sõna Lenin, igaveses rahus, on mauseleumi graniiditamus. Kuid kindlamalt kui sisse kivipinda, ta nimi raiutud on rahva rinda. Jääb igaveseks nagu päikse tõus, ta mälestus, ta mõte, töös ja jõus. Kui esimene koolipäev meil algas uues kaunis majas, täis lilli olid laste käed, laul Leninist siis rõõmsalt kajas, sest Lenin meile andis kõik paleed ja mängud, maad ja mered. Kõik raamatud me kätte tõi, et virgalt õpiks laste pere. Üks pilt on meie seinal, nii kallis on mulle see. Seal Lenin suurel oktoobrit kõneleb rahvale. Kuigi Leninite keskel pole enam, tema mõte edasi meid viib. Meil suur Lenin südametes elab, ta ideed ei kustu iialgi. Meile surematuks jäävad tema sõnad. Armsad noored, hästi õppige, kuuli. Leeni, sinu nimi kõlab, sinu kuju on meil silme ees. Мы живем в стране могучей, самой светлой, самой лучшей. Как ее нам не любить? Много в ней людей умелых, самых смелых, самых смелых. Каждый занят важным делом, чтоб в стране полезным быть. Много угля добывает в шахте мой отец.
Мама сеет рожь в колхозе, дед мой строит города, старший брат на паровозе смело будет поезда. Много в ней людей умелых, самых сильных, самых смелых. Каждый занят важным делом дома, в поле, у машин. Päikse all taeva paar, nii näeme joonistus poisi. Kõik valmis teed, siis lihtsalt veel, alla ta kirjutab hea. Olgu jääb meile päike, olgu jääb meile taevas, olgu jääb meile ema, olgu Всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Sellega on meie peo ametlik osa lõppenud. Võib-olla tahab seltsimees kolhoosi esimees teile veel midagi soovida. Seltsimehed, pidutsege! Mina kui kultuurnik palun siis kõikiga tantsule. Siis ma tahan veel mainida seda, et siin vasakpoolses ruumis on meil veel fotonurk, kus saab nii oma vallimaga või siis sõbrannaga või teiste kolhoosi noortega lihtsalt ilusaid pilte teha. Siis on meil avatud ka puhvet ja väike näitus, nii et tundke ennast siis hästi ja pidutsege täiel rinnal.